Ĉar muziko ĉiam gravas por imagi justan mondon. Saluton. Mi ĵus finis la lumbildaron por mia gastleciono hodiaŭ, kiun mi donos kompreneble retume al Collegio Borromeo en Pavia, Italio. Kaj mi nun tagmanĝas, ĉar mi ne havas tempon. No, pro tio mi estas sufiĉe eleganta, vidu. Mi estas parto de la Universitato de Amsterdamo. Mi esperas, ke oni povas vidi ĝin. Kaj momenton. Mi povas vidi, ke la pejzaĝo de la kafejo de la universitato estas tre bela. Kaj la kafejo estas sufiĉe, ni diru, malĝoja, ĉar ĝi estas komplete malplena, kompreneble. Do, kion fari? Oni plu vivas per kafo kaj aliaj similaj trinkaĵoj kaj per tiuj teruraj aferoj. Kaj do, ja, mi fin manĝas kaj poste pretas min mem por gastleciono. Duon namasteon, pardonu. Kaj ĝis morgaŭ.